les 2-3, je veux dire 2-3, sur le bateau. Si, 150 mètres. Alors, après, il va falloir que je fasse. Ouais. Alors là, on est. On se voit des vieux là. Le bateau, voilà, on peut l'arrêter. Ok, allez maintenant on défait les moteurs. Et puis il va partir. Et là ça va taper. D'accord? Il faut pas que ça tape, ça marche. Et je compte sur le fait que le vent marrant, la ligne est à 27 et là t'es à 17. Regarde, la mer est à 27 à mon avis. Ah ouais. Ok, on s'arrête, on ralentit, on laisse le vent, on attend la base. Voilà. Bon, t'es content de ta trajectoire? Mieux à l'aller qu'au retour. Alors normalement, les deux traits. Allez, pareil, tu tournes à droite, par là. Remets droit. Ah, c'est là-bas. Tu restes comme ça, c'est parfait. Encore, tourne. Remets droit. Et là, on a glissé carré là. Ouais, attends. Allez, à gauche. Remets droit. Et pas aligné. Les glénans. Une fois qu'on a les glénans, c'est une île. Les moutons, c'est l'île qui est placée avant les glénans, entre les glénans et la terre. Ça s'appelle vraiment les moutons. Ah bah c'est l'île aux moutons. Donc déjà, il faut trouver l'archipel des glénans. J'arrive pas à me rendre compte de l'échelle. Ah bah c'est marqué en bas, 0,2 tout en bas au milieu de l'écran.
total. Tu vois ce que je disais, c'est bien. Faut pas se mouiller. Le fait pareil d'avoir déjà, tu vois, ça commence là. Nom, prénom, les signatures. Rien de très sorcier. C'est compliqué pour le moment. Ah mais tout devient compliqué. C'est impressionnant. C'est ça qui est rigolo. Enfin que je trouve rigolo après. Ouais.